kõikidele asjaosalistele, kelle võimuses on meie saatus kujutada. See kõlab siis nii. Täna peatasime töö haiglates ja perearstikeskustes, et öelda kõikide Eesti inimestele, eelkõige ka valitsusele ja riigikogule, tervishoid vajab lisaraha ja seda selleks, et patsiendi saaks vajaliku ravi. Arstid ja õed ei jäta haigete ravimis poolele kergekäeliselt, mida kerge südamega. Aga nii meditsiinis kui elus peab mõnikord tegema väiksemat kahju, et ära võida südamega. Aina sagedamini näeme patsiente, mis pika järjekorra pärast kui meie juhus ei jõudnud liiga liia. Tihti peame nuruma kolleegidelt terakorras vastuvõtku aega või voodikohta haigele, kelle seisund ei kannata enam oodata. Samal ajal oleme sunnitud kuulama juhtkonna maitsusi, et haigekassa lepikohti on ületada. Täna on ravijärjekorras üle 180 000 inimese, et haigekassa eelarve on teadlikult tehtud tegelikult ravimajastest täitsis. Seetõttu on haiglases ravitud rohkem patsiente, kui plaan ette nägi. Ükski hea tegu ei jää aga valistuseta. Haiglased tahetakse nõuda viimase kvartaliga kogu haiglase üle tagasi tegemist nii, et töökoht ei vähene, aga selle eest makstakse. Mingit vajadust nii toimida ei ole. Haiglased on vajalik raha ole. Kes jaotamata kasumist on üle 100 miljoni kogu varasematel aastatel inimestel kogutu ravi raha. Kui selle kasutamise asemel kaanides kogutu ravi Merdi. Midagi teha ole hinnalt kärbeni paratamatult järelandmisele kvaliteedi. Masuaegne hinnapaadise tähendas ka koondamisi ja palkade vähendamist. Kas me ikka tõesti taas nii suures kriisis, et hinnal püsimiseks on vaja arstia või käitada? Riigieelarve tasakaal ei tohi olla tähtsam inimese tervises. Arstid ja õed tahavad oma tööd teha nii, et nad tunnevad sellest rõõmu ravida oma patsiente vastavalt tänapäeva meditsiini võimalustele. Poliitikute ülesanne on luua selleks tingimused. Mida me praegu paraku näeme on see, et pead peidetakse Jaanalinnu kondel liiva alla ja otsustamist lükatakse aina edasi järgmisele. Eesti tervishoiusüsteem on Euroopas efektiivsuselt kahe esimese ja rahastamised kahe viimase riigikult. Vanane rahastik vajab rohkem arstiabi ja uuemalt tõhusamad ravimid, kui ravimeetodid on palli ja seetõttu ainult ravikindlustus maksust kõigest ei jätku. Efektiivses süsteemis võib leida üksikuid kohti kulude kokkuvõjus, kuid selle mõju on umbes niisama suur, kui palju saab tühjaks pigistatud sidrunist teerulliga ülesõites veel maksa kätte. Valida on meil kulude vähendamise või kulude suurendamise vahel. Kulude vähendamine tähendab ravijärjekord. Olge terve! Olge terve! Olge terve! Patsientid, mis maksavad oma laskus niigi, ligi veerandi tervishoiukuludes kõrgemalt visiiditasu või tasumise ravi osa suurendada ei saa. Siis muutub arstiabi väiksema sisse tuleb kõigimistele kättesaadatus. Nagu on juba juhtunud hambaravi. Soovitame kõigepealt loomuda sotsiaalmaksu langetamisest, mis endast alle 90 miljonit eurot. Ekspertid on vastu vaidlematult ülesnanud, et Eesti tervishoid vajab lisaraha. Olge terve! Arstid ja õed on hääletanud kui jalgadega, kui patjadega. Teame, et inimeste ja ka poliitikutele naha vaksus soovitab erinevalt. Täna on hoiatus nii-öelda esimene süss. See mõju tuleb jätkata pikema ja tõhusama ravikuriga. Paremini rahastatud tervishoius võidavad kõik. Kui saab ravida rohkem patsiente, siis lühenevad ravid rahapuudusest liigitud järjekorrad. Kõikaegne ravi hoiab ära haiguste ägenemist ja kroonist. Kulud vähenevad, kui ainult erakonnaliste pikavajalist ravi on vaja vähem. Kui tervishoiutöötajad määrad tulevikus valgus, jäävad teisiks. Kui saab kulutada rohkem haigust ennetamisele, väheneb haigestumine. Tervemad inimesed toovad majanduskasu. Nende töö
tööpanus suureneb, siis saad võtta väärinud. Võib minna loomulikult korraga, kui me saame hakata liikuma õigus summa. Austatud poliitikud, kogu tervishoiu valdkond, alates teadlastest, ekspertidest, ministrist kuni arstide, õdede ja hooldajateni on ühisel arvamusel, et rahastamist on vaja suurendada. Võtke meid kuulda! Sealt hakatakse sisse tulema ja nagu ka praegu näha, olge terved! Tuleviku ravi saab olema selline, kui nüüd ajakirjanikud ka välja lähevad, siis siin ei olegi mitte kedagi peale mõne üksiku patsiendi. Thank you.